біз қызыққа толы жаңа күнді бастаймыз. Жаңа студия, жаңа бейне, жаңа образ, жаңа кейіпкер, жаңа жылда бәрі жаңа. Жыл қасарған ол хобби, маған өзім ұнайды. Ей, маған не дейсіңдер, тойған тойғанда ауылға жіберіп отырды ғой деп. Қызыққа толы ақпарат пен кеңестер легін ұсынамыз. Келген қой жылы, той жылы болсын. Жаңа жылдың жаңа күнін бізбен бірге қарсалыңыздар.